Mis oleks Kroonika pidu ilma seksikaimate valimiseta? Poolik pidu. Selleks auhinnaks ei pea mitte midagi tegema. Peab olema ainult väga, väga populaarne ja nägema väga hea välja. Üritas pumbata üles meie kõigi värk, kes on minu kõrval, ma ei tea, kes see noormas on. Siis sa ütlesid sellise asja, et sa ei pea mitte midagi tegema. Mees oli, pead küll. Seega tervitasin sulle väga õige, peabki tegema. Esiteks, ma ei tea, keda ma täna ma pean, aus. Ema isa tegelt, sest et 50% ma olen ema, 50% isa, nad on ilgelt seksikad. Aitäh meile! Aasta seksikaid mees on Karl-Erik Taukar. Tervetust kõigile! Jaa, tšau Seppo! Hea kõne peaks algama ikka tsitaadiga ja ma tahaksin tsiteerida oma manageri Veronikat, kes kui ta sai teada, et ma olen Eesti seksikaima mehe 2019 nominent, siis ta ütles selle peale suurte silmadega uskumatu. Ja minu jaoks on see ka mõnes mõttes uskumatu. Sest ma vaatasin enne Uku Suvistet laval ja ma tunnetasin ka mehena seda seksapiili, mis temast õhkub. Uskuge või mitte, aga sellegi poolest rahvas on rääkinud. Midagi ei ole teha. Aasta seksikaimad